Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Februari 2024, ónorari Rohingya MCN ottú ar Mukor TV ttú foila cúrur mazé. Mukor TV r mazé hodún Rohingya koumor ham goríyaré Allar waste Mukor TV re ham goríbolla di félaiye. Atsára gorí félaiye. Ham gorógoi. Dusára aziyar hotár mazé MCN ot Rohingya koume gai ne, bolot ne, doóñra ne, damori ne, damari ne, kiccú no siné. Damari hoóde harul sóore, doóñra hoóde ziba doóñra, íin uddá kiccú no siné. Háliya ziba Saik Hounsir, na seká, BGB ziba asé, untí Moge faiyar der ar e kulottí aigiyói de. Ín maroiya no. Maroiya óile ai zaito goi de no. Motolob buzí faijjó né? Maroiya óile, ítara zodi, Moge zodi maroiya óile, sairó dahottí gíriyoré maitto, maroiya no, dafoiya, duñroiya. Ken? Ibá eggúa hísab goillá ni? Sisibáre buzí fara foribó. Mani, dái zokgói, koum no furok. Yián to ekkíni gorí Rohingya koumor loiyóre baza asé cisin. Dái zokgói, koum furai no zokgói. Zodi maitto buli sairó dahottí wáin gorí urusul mariyóre gari felaito, noóile urai felaito. Ítara ki goijjé? Odahottí mari Bangladecór egule fara zaigói de, fara zaigói fare de, héndilla. Odahottí mari, marar mazé hátgana ujar tujar no háile, no duk faile, yían ki óibo né? Uggúa manúic no more. Hodiggín guli maijjé, foçor, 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 foçor maredde, ítara dáiyoré, guli faraiyóre aigiyói, zar zar bonduk loiyóre tete, Saik Hounsir manúic ítara uggúa no more. Uggúa no more. Óine? Tóile ítara ekule faraiyóre aigiyói, ítara hoódde ki añára gáñthi ibáre kobza gorí félaiyi. Éilla hoóde eri. Lekin wáin goríyoré mariyóre furai no félai. Koume hoódde ibáre ki hodin, Mog bagi dáiyoré aigiyói de enkor. Añára yó báiffi. Íinte, íinte, na sekar fucak finda. Mane, híine, Rohingya koumoré, golar uottí uñri dóriyoré, ó faní diyó de báiyain ókkol, hána diyó de báiyain ókkol, buá garaiyóre, tel fusó de báiyain ókkol, mane, tel doódde, dabai doódde báiyain ókkol zará asó ri. Rohingya koumoré golar uottí uñri dóri, toi, ene sibine ódore bañdíbolla uñri dóijje de. Fotó deikkó né tuáñra? Uñri dóijje de. Uñri dóriyoré, engorí bañdíyoré, zulum goijjé de, hé Mog ín, hé Bormai. Hítararé tuáñra tel faní doódde. Baki raha, faraiyé insaniyot daháiyo, yían alok hotá, yíanor zoriya tuáñrar nam no óibo, Bangalor sorkaror nam óibo de. Kiyá hoi faro né? Tuáñrar nam no óibo. Tuáñra loiyóre dec yían loi honó baza nái. Yíanor mazé zedún goríba, ín beggín hé sorkaror nam óibo de, hé sorkaror tarif óibo de, tuáñrar kessú no óibo de. Hotá buijjó né? Toi ziín goijjó yá, hín Allattú faiba kessú, lekin namor tarif kessú no óibo. Íine tuáñrar koumoré endilla zulum goijjé de manúic ín. Atkaiyó, Moge udda hoódde ki koum furai no zoggói, uikká zoggói. Koum furai no zoggói, hode dáiyeró Bangladec zoggói, azuri zoggói. Ítara yé hísab goijjé de ekulti maille, ekulti ikká ar no aibó. Ekulti zodi mare, ikká ar no aibó. Ukkátti thiyara faraiyóre goijjé Bangladecór uzu zaibógoi. Toi ítararé one border, border far goráiyóre inti inti loi zaibógoi, eçé ar no, illa goi hísab goijjé de ni. Ossé ítara ekulti marer dóile uikká gile ítarar loi opra seng goríle mosibot asé, enekkuwa hísabe ar no goré de eriya. Baki raha koum no marer. Yián hár hára kiliyar gorí buzí faror. Oda hottí mari Bangalore kúle fargai loi aiccé de. Koum no marer, no? Aziya só tuáñra. Rohingya koume Rohingya koumore mari, raite dine, raite dine, ezzonore ezzone mariyore. Óile boin saiye de étellai no de, ya noóile maa saiye de étellai maare no de, noóile thiañ saiye de étellai thiañ no de. Noóile ítar ettefak mozin no sole, noóile héndilla kessú no. Iín tinolla bóliyore ezzonore ezzone mariyore dase kule. Zula bair gorí fottí din ezzon duizon, ezzon duizon. Oinno koume maredde marer hone hor. Nizor koumore koume fottí din ezzon duizon, tinzon, sairzon, ezzon engorí engorí mari mariyore furai felodde fottí din, fottí din. Eddin dui din no, fottí din, fottí din hodo. Gair koumottí udda koum mori no zoggói, dái zoggói. Héndilla ekkán dilor mazé aiyé. Lekin tuáñrattú cis yían no aiyé. Kamiyabi siñçi, kamiyabi tók, attanile loot no fa. Attaniyore loot no fa. Akól estemal gorí, nizor thaim borbad gorí, nizor demak hóssa gorí, nizor fuicá hóssa gorí, héngorí bekkún mousum sarimikká milaiyore, akól, demak, foicá, wokto, bekkínore dola gorí ek thaimor uore héinla zuçaiyore baade uor mikká zade. Zodi akól hóssa goijjó, demak hóssa goijjó, thiañ hóssa no goró, no zuçe. Akól demak hóssa goijjó de borbad giyói. Thiañ hóssa goijjó, akól demak hóssa goijjó de, híno, inor foti gom gorí muámikká thák na há, yó no zuçe, thiañ borbad giyói. Endilla. Te hédun goríyore uor uçá foré de insanottí. Mane, yá tuáñra ezzon óile ezzon bedeci óile mottor búrur gorí ene fundor thíkka bistol uggúa, bonduk uggúa kini 10-20 házar thiañ diyore zaiyore. Oinno koum maribar belat, oinno koume Rohingya koumore hondilla mare dekór de no tuáñra. Dekór ne. Arkanor zobinor yíanor mazé ki Borma, ki Mog, honó koume tuáñralla kissú no raké. Pakka mani loiyó yían. Ekkán bicí cóc háñsa hotá, kuffare musolmanor bisar gorí diyóre, musolmanore faida gorí dibo hoddé yían misá. Sóon gorí hoilé hók fara no foribó. Yíanor uore zará ekin gorí, imandari gorí, yíanor uore biccác loiyóre, imandari loiyóre boói táikko, iín óilde iman tuáñttu nái hoilé, tuáñttu jonnotot zaibar rasta nái hoilé tuáñlla muckil nái, nái tuáñttu. Kiyá? Kuffaror uore ekin goijjó. Kuffaror uore ekin goijjó, yíanolla tuáñttu iman hórof ói giyói de. Mane, toh Yurop, Amerika wagaira wagaira ekka ekka duñredde, kuffaror dorza dorza duñredde, iín tuáñralla ham goredde ni, tarár ham tará goredde, yían tarár bizines. Kiyé duandara goredde ekkán, ar kiyé uikka uikka duñri dañri era ham duandara no gorer, arang de, arang sára zuban der, en gorer, on gorer, sain gorer, dostok gorer, doftor loi duñrer, kitab loi duñrer, fail loi duñrer, iín tin hodo yá uggúa bizines. Híba ítarar bizines, híba ítarar tijara. Iín goríyore, híntu kissú faile, híin loi gór duar solon, gór kariya don, endilla. Noóile ek ek zonor Yurop, Amerikar mazé furan furan zin gór duar asé, eçe Rohingya ókkol keriya táikke de ítara hoi faribó, teilla zura hodún, tuttui hodún neele de. Kiyá gom górot dam keéngorí diba tuñí? Toi endilla ar. Baki raha hoitó saidde, húni kiyé tuáñre zuçaiye ongorí mozbut gorí no dibó. Tuáñra zin ezzonore ezzone koum mari felor, yían tui kini gorí basaibólla kucíc goró. Bah, moi yían modde Allar átot, tui kucíc goró na, ítar hayat táile basi zaibo, duk no faibo, basaibólla kucíc goró. Yían faidat táiba de tui, yían tuáñtti faida óibo de. Kiyá kuffar, zinottú din nái, hítara óddo deikkó keéngorí óre maijjé, oda hottí mari, mane, Medire kulti, dase Bormar bútor saidottí mari, bordaror hintí kuna loiyóre, okule goijjaiyóre ikká félai diyé. Hasin Sábore ze Amina Bazaror túñrattu, Thennafor Naitthongor túñrattu mari, dase okule fuk saidore kule, Tongkir Muçar fuk saidore kule félai diyé Hasin Sábor fóuj ókkolore. Mane, thíkana lari félai diyé. Tui aiyó, ítarariyó Bormar bútoror kúnattu mari, Dheboinnar intu, Kuarfarar intu ekule, dase Falanghalir intu ekule félai diyé. Ín intu gúri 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 zar zar bondul loi thethe duñrer. Mane, toi hoóidde, HCC ínore follow goró, hom se hom nizor, dase asté asté óibo. Tuñí kessú, mui kessú, ite kessú báfite báfite asté asté óibo. Ekkuare óibolla hín no óibo de nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.